Yes, comrades. Good morning. Mwadzuka bwanji naso muli bwanji. Comrades, Malawians. Ambiri mukuti ayi, Comrade Lwara sanamveke masiku awawa. Of course it's true, sinamveke, sindinganame boza ayi. Koma ndikumvekabe ndithu, ngotena mwina simkuziwa. Kumbuyo konseku mkati mundisatire bwinobwino. Ndakhala ndikunena kale kuti boma la MCP ndilankhanza, ndilakuba, komanso does not deserve kuti lilamulirenso pa 16 September pano ayi. Boma la Achakwera na Achakwera, ngakhale akuthamangathamanga kuchijirika ndi running mate awo amumba, komabe MCP ya Malawi yatikwana. Palibenso chanzeru chomwe angapange. Kuthamanga kumene akuthamangathamanga ndi malunga chabe. They are dying, akumwalira anthu amene wa ndale zawo zikutha. It's high time. MCP yatiseweresa Amalawi. Tisayiwale zomwe Achakwera akhala kutipangira chilowereni mboma. Atiwononga zikoli kupyola pamene DPP inalekeza. Iwo angopitiriza kuliwononga dziko lathuli. Ichi nchoti Amalawi wina aliyense akhale wokwiya, chifukwa kuti achipani cha MCP ndi Achakwera atilakwira kwa basi. Chinthu choyamba chomwe Achakwera anatilakwira ndikudana ndi vice president yemwe anayika, anathandiza kukhala pa mpando. Mukuziwa bwinobwino Amalawi, tinamkakamiza Saulos Chilima, amatchalichi, azipani, mikhalakale pandale, mapurezidenti opuma. Tinamunyengerera Chilima kuti avomere chisankho chija chitaberedwa da DPP. Nkhani itapita ku khoti, khoti inagamula in favor of Chilima ndi Achakwera kuti chisankho cha 2019 a DPP ndi a Peter Mutharika anabera. Nthawi imene Amalawi ambiri tinali ndi nkhawa ndipo tinali kupsa mtima, koma timasowa mtengo wogwira, chifukwa timaona kuti Achakwera ngakhale anakhala namba 2 ku chipani cha DPP nthawi imene zisankho zimaberedwa mu 2019, Achakwera analibe kuthekera kuti akanapanga kampeni ngati okha ngati MCP ndi kuwina chisankho chimene chija kupanda chipani china kuwathandizira. Ndiye zimenezo ndiye zinali nzeru zofunika kwambiri Amalawi. Nthawi imeneyi anali nthawi yoti Amalawi tinapanga chiganizo ngati dziko, ngati anthu amodzi. Tinamunyengera Saulos Chilima ndi chipani chake cha UTM chomwe chinangoyambika 6 months, chinangoyambi china chitakhazikika mwina miyezi 3 lo 6 months imene chipani cha UTM chinakhazikitsidwa, koma chinali ndi mphamvu. Kunali zipani zina ngati UDF, PP, koma zimene zozo sizinatchulidwe. Koma chipani cha UTM chitangoyamba kumene nthawi imeneyo, anthu anachipasa, anaonamo kuti munali kuthekera kuti atagwirizana ndi MCP, Achakwerawo, izikwautani tikhuza kuchosa boma la DPP. Ndipo boma lija tinali chosadi la DPP. Ndiye leroli tikamaona MCP akamayankhula motumbwatumbwa kapena kumathamanga up and down, ine ndimakhala waukali kwa basi. Komanso zifukwa zimene zizi, chifukwa chake sindinayankhule, chifukwa cha Chakwera anali kunoko kumpoto. Ndinapasa ulemu Achakwera kuti ayendere zigawo zawo, amene ayendere kumpoto kuno, aone okha zitukuko zomwe iwowo amatilonjeza zinalephereka chifukwa chosemphana maganizo ndi vice president wawo Saulos Chilima. Mkati mkumbukire bwinobwino, ali mu ofesi akugwirizana ndi Achakwera, masiku ena amayenda ati amayendera zitukuko kuno kumpoto zomwe sizimaoneka. Amayenda across the country Saulos Chilima. Koma chimene chinapangisa Achakwera ndi gulu lawo la MCP lili anthu asankho ngati amene wawa aku Central Region a MCP, anthu omwe samafuna chilungamo ku Malawi kuno, amangofuna chilungamo chikhale ku mtundu wawo wachichewa, anamsokoneza Chilima. Chilima akayakhala kuti akuyendera ma projects onsewa, zinthu zitukuko zonse zomwe zikukhala ngati zakanika, misewu, sukulu, zipatala, mmene Chilima amayenda ma district councils, bwezi mwina Chakwera panopa aupanga score max, bwezi voti yachiwiri ikuapeza, ngakhale sitikanavota kachiwiri chifukwa Chifukwa ulendo umene tilipo panopa, tupanga kampeni imene aChakwera kutumbwatumba ndi amumba, ndi inali nthawi ya Saulos Chilima according to Tonse Alliance agreement. Ndi aChakwera asatipusise yani. Ineyo mene aChakwera anali kuno kumpoto sinayankhule, nachitira dala kwapasa ulemu ngati mtsogoleri wa dziko wopita wokapuma, chifukwa tikanayankhula mwina anthu ena aChakwera kanagenda miyala kumpoto kuno. Koma ineyo poziwa malamulo komanso ndi intelligence imene ndinali nayo, ulemu umene ndinapasa aChakwera ngati munthu, sinayankhule ayi. Ali kumpoto kuno ndimangoona zochitika zawo, chisoni chinandigwira kuti kodi mkulu amene amaganiza bwanji? Sanapange chitukuko, anthu sanapase chitukuko, sanapange chitukuko china chilichonse kumpoto, koma kulimbikira kumayenda m'mamizi umumu mpaka kukagona ukalonga komwe kulibe chitukuko, komwe misewu sili bwino. Chinandimvetsa chisoni kwa basi. Is this man really sane enough? Kodi aChakwera mutu mwawo umayenda zinthu za umayenda chani mmutu mwa aChakwera? Mtsogoleri osapanga manyazi, 5 years ali mu office, samamva, samasegula makutu kuti amve zomwe amalawi timafuna. Lero akubwera pa campaign, akufunanso vote. Ndi nkhanza zazikulu kwambiri zimene zizi. This is real torture, this is real psychological torture imene Chakwera kupanga, kumayendera zitukuko zomwe akumayendera kuti zitukuko zomwe si zitukuko ayi. Chomwe chitukuko chimaoneka, misewu ya tara siyimasowa kumene ili ayi, koma Chakwera kuyenda mufumbi kupita kumamizi kwa anthu osaukisisa, ali mundipasenso voti ndisinthapo. 5 years anthu akhala kuolonga magalimoto awo. Mukati muone magaraja kumpoto kuno, muma trading center umumu, magaraja muli magalimoto omwe mwina achoka matayala, amene achoka zina ndi zina, suspension zachoka. On top of that, magalimoto amene akuyenda akusowa mafuta. Mafuta akumamiziku akumagula 15 lit 15,000 pa lita. So Chakwera amene anali kumpoto kuno, ine sinafune kuyankhula chifukwa ndinali munthu wokwiya kwambiri kuti munthu akuyendera kumpoto kuno kume kulibe chilichonse. Mafumu ena zisilu zina za mafumuso za kumpoto kuno kumamuyamikira Chakwera. Ndinamva chisoni kwambiri. Munthu aliyense akapsa mtima amakhala ndi malire. Ineyo ndazipangira malire dala, chifukwa ndikakhala kuti ndasatire kwambiri aChakwera wa kuno kumpoto sizikanakhala bwino ayi. Mwina zinthu zina zikanakhala zovutirapo, chifukwa zimandiwawa kwa basi. Anthu sinapase chitukuko, 5 years uli mu office, kwa pa campaign ukuwapasa ma 2000 kwacha, ma 50,000 kwacha mafumu, ma 100,000 kwacha mafumu kuti akupase vote. Ndikuba kumene koko. That is they brought stealing, Anthu amafuna chitukuko, samafuna ndalama yakoyo ayi. Chakwera sitikufuna ndalama yake akamayenda ayi. Ndiye kuchifasa umene nafasako chinandiwawa kwa basi. And I have to thank my family members as well. Ndichite thank akuluakulu ena omwe amandisatira. Ndinali okwiya kwa basi kuti aChakwera kuyendera zitukuko, endaka kuti zitukuko pamene kulibe chitukuko kunoko. Komanso mkati mkumbukire 2019, 2020, aChakwera kumpoto kuno anthu ambiri tinapanga sacrifice kuwapangira campaign. We campaigned against DPP kunoko, kumutukwana Peter Wamthalika ndi zamkabudwa zomwe tinamtukwana chifukwa choti aChakwera akhale pa mpando. Saulos Chilima anayenda kuthamanga across the country kuti aChakwera akhale pa mpando. Koma taona zimene aChakwera anatipangira, zimene anapangira Malawi. Ife timathandiza kuno kumpoto. Taona zimene anapangira Saulos Chilima, mpaka Saulos Chilima anamwalira. Ndiye leroli amalawi chikhoza kukhala chinthu chopsesa mtima kwa basi. Ngati ena anu simukupsa mtima mmene ndikupsera mtima ineyo ndi zimene aChakwera kupanga pa kampeni imene iyi, oyo akamayenda asanakupaseni chitukuko, atakusokonezerani munthu amene amayenera kuti akhale pa mpando wawo chaka chinochi pa September pano, ali kuli chete. Maliro a Saulos Chilima aja, ngakhale mwina si umboni weniweni palibe, kwa Saulos Chilima anafa chifukwa cha agreement ya Tonse Alliance. Anthu aChakwera akuziwa zimene zizi kuti Chilima anamwalira chifukwa cha agreement. Koma lero la Chakweracha sakufuna kukamba zambiri za Chilima ayi, sakufuna kukamba zambiri za anthu omwe tinathandizira kuti wakhale mboma. Komanso anthu amene akuatenga Chakwera panopa, akuyenda nawo kuti alowese boma, ndi anthu omwe sitinali sitimaziwa 2019, 2020. Timbamuziwa Vitumbiko Mumba ife 2020 kumene anali, Mu Tonse Alliance munalibe anthu ena anzeru. Akakhala kuti aChakwera ndi aulemu wawo, akanatengapo running mate wina pa anthu omwe anapanga nawo Tonse Alliance, omwe anayika pa aChakwera pa mpando. Koma lero aChakwera autenga munthu wina wache yemwe sanavutikire usogole wawo kuti akhale pa mpando wa president 2020, Vitumbiko Mumba. Ngakhale amtenga kuno kumzimba kumpoto, komabe titenge chilungamo cha dziko lathu la Malawi. Achakwera kuti akhale pa mpando chinali chifukwa cha Tonse Alliance. Kunali zipani zambirimbiri, ndipo Achakwera timayembekeza kuti mmene Saulos imene amwalira, mwina akanatengapo running mate kuchoka to one of the Tonse Alliance partners, mwina akanamtenga wa UTM atagwirizana. Koma nthawi iyi iyi, Amalawi, ndi nthawi ya UTM. Ndipo Amalawi, kuti tithane nazo zimene zizi, kuti nkhawa zathu zithe, kuti kupsa mtima kwathu kuthe, tetivote chipani cha UTM. Chiwa Chakwera kwasatira atisocheresa, atisocheresa kale ife ya Malawi. Panopa Malawi panopa tabalalika, ena muli ndi nkhawa cho cha khalidwe la Chakwera la njiru, greed. Achakwera ndi opyangira, kupyangira kwawo ndi kwa nkhanza. Chonde, Achakwera tisapase voti. Saulos Chilima anamwalira, tonsefe tidakali kulira mpaka lero. Tikuziwa Saulos Chilima sanabise china chilichonse chokhuzana agreement ya Tonse Alliance. Zisankho izizi tikupanga panopa izizi, mwini wache akanakhala Saulos Chilima pa ballot paper, Achakwerawo bweza kumuthandiza Saulos Chilima. Koma taona zimene anapanga, nkhanza zazikulu zimene apanga, ndikutenganso running mate yemwe sanathandiza Chakwera kuti akhale pa mpando wa president 2020. Tikuvutika ndi a DPP. Nthawi ya DPP, anthu amene timapangira kampeni Achakwera tinazunzika koopsa, kumangidwa, chuma chathu kusowa, kuopsezedwa, ena anaphedwa, kuphedwa komwe, tikulimba ndi DPP kuti Achakwera akhale pa mpando. Koma Achakwera akhale pa mpando, anthu amene ali ndi mabala paka panopa sanapolebe, amene mumtima mawo ndi obowoka, akumva kwawa. Achakwera kumayima pa mtunda akuti kampeni imeneyi ndiyoti wadya mtoliro. Are you serious, Malawians? Is Chakwera really sane person? Kodi Achakwera wawa ndi munthu woganizadi bwinobwino? Mutu mwawo umayenda chani? Komanso Vitumbiko Mumba yemwe sakuziwa mmene tinamuthandizira bwana wawo kuti akhale pa mpando, angatiuze chani lero la Malawi? Running mate wa Vitumbiko, what can Vitumbiko Mumba tell us today? Tikaona mbiri amene tinapangira kampeni Achakwera kukhala pa mpando, tikaona kuti Saulos Chilima mmene amavutikira kuti Achakwera akhale pa mpando, tikaona maboza ama azibusa, mafumu ena omwe amamnamiza Chilima kuti akhale running mate wa Chakwera, panopa Chilima kulibe, koma sakukamba china chilichonse chomudzudzula Chakwera. Amalawi, tingagone tulo bwinobwino? Inetu ndine waukali itu, ndisakunamize na Malawi. Ngati ino sindinopsa mtima, ine ndinopsa mtima kwa basi, ndipo kukhala chete ukuku zikumandiwawa kwa basi. Chakwera zoona ngapange zimene zizi? Kumaso ina kuno kumpoto atapanga zitukuko, apidza kupanga zitukuko, zitukuko zake ziti, eh? Are we is he serious le Chakwera? Kumene kuli Chakwerako, mutu wake amaenda umayenda bwino? Mwina apite kuchipatala cha mental. Ine ndikuona ngati Chakwera yutu ni wamisalatu, anapengatu. Chakwera yuyu anasemphana ndi zina zake ndi madaliso a Mulungu. Chakwerayo chiwa panopa, panopa mmene kuli Daliso Kabambe ku UTM, Chakwera bweza usapota UTM. Cho UTM uyo, amamembers a UTM nthawi imeneyo 2020 anakhala pansi, executive ya UTM inagwirizana nayo fundo kuti Chilima akhale running mate kwa Chakwera. Koma lero UTM ija sinafetu, anangofa nChilima yokha. Kodi Achakwera sangapereke ma blessings ku UTM? Moreover, ndale zizi zimene tikupanga kumalawi kuno zotukula dziko lathu, bwanji chipani cha UTM ndi fundo zawo akhalepo? Chifukwa chake ineyo ndi gulu langa lonse ndi Amalawi onse okonda dziko lathu tikupangira kampeni Daliso Kabambe. Komanso fundo za Daliso Kabambe zikumamveka bwino kwambiri, zikumapanga ife kuti tiziwala zina ndi zina za Chilima. Fundo za Kabambe zizi zitapitira kuti walowa boma, Amalawi tidzakhala ndosangalala. Chilima namwalira inde chifukwa cha agreement pakati pa Chakwera ndi iyeyo Chilima malemu, koma fundo za Chilima sizinafetu ayi. Ndi chifukwa chake anthu ambiri kuMalawi kunoko panopa akusapota Saulos, akusapota Dalitso Kabambe ndi Matthews Mtumbuka, chifukwa chokuti fundo zimene zomwe aChakwera sanagwiritse ntchito za UTM nthawi imeneyo silimali boma ali wamoyo, aChakwera sanagwiritse ntchito fundo zimene zija. Tikufuna zilowese boma, chifukwa fundo zimene akukamba Dalitso Kabambe wa UTM uyuyu ndi kumpangira kampeni ineyo, kungoti walowa nazo boma ali pasogolo iyeyo mmene alili panopa, boma la dziko lathu la Malawi lizatukuka. Koma ndale za aChakwera sizotukula dziko lathu ayi. Angofuna azinzawo, azibale awo akutchalichi kaya akuchipani kwawo apitirize kulemera, kuononga dziko lathuli. Taonani mmene zizadulira Malawi munomu, taonani ndalama ya dola mmene ikutipwetekera, taonani ma basic commodities, zinthu zofunikira pa moyo wathu sizikuoneka. Even pa kampeni apapa mafuta kusowa. So ati aChakwera ndi anthu ankhanza kwambiri, eh? The whole government amaziwa kuti kukhala campaign 16 September, nthawi ngati tili moyo, koma osayitana mafuta. Mafuta ma filling station mwina mulibe, ma queue akuoneka akuoneka. Zinthu zakwera mtengo, misewu si yabwino. AChakwera amaziwa kuti pa kampeni azawonso ena azipani zina azayenda mmisewu, misewu yonyasayo akanayikoza aChakwera. Cha munthu kamapanga kampeni, kampeni si nkhondo ayi, kampeni si kukhawulitsa azipani zina ayi. Akuziwira ati aChakwera kuti ku opposition sitingakhale ndi magalimoto amphamvu ngati ayiwowo ayi. Madera ena ife a opposition tikulephera kukafikira chifukwa kuti misewu sili bwino. Ndi nkhanza zazikulu kwambiri kuti munthu ukalowa boma sumafuna kukonza misewu ndi cholinga choti pa kampeni uzizayenda wekha ndi magalimoto a boma omwe akaonongeka boma limakonza, pamene opposition ife tikayenda mmene momo galimoto zikaonongeka timakonza tokha. Ndi nkhanza zazikulu kwambiri kwa aChakwera. AChakwera ndale zawo Amalawi sizofuna kutukula Malawi, sizofuna kuti tigwirizane ayi, ndi zopasula, ndi zogawa anthu. So comrades, Malawians, this is what I can tell you after ndisakhala masiku angapo ndisanayankhule. Zikutinyasa o ndikamamva a MCP akamati boma ndi lomweli ndi president yemwe Chakwera alambulirebe, ine zimandiwawa kwa basi, zimandiwawa kwa basi. Ndimafika pena pake kuti kodi ndipange bwanji? Akhoza kutiyesa, akutika mayesero oti MCP akamayankhula chocho. Ndikuziwa anthu ambiri ndinopsa mtima, koma panopa ndale zimene tikufuna panopa kunoko, tikufuna mtsogoleri wa ndale yemwe andalowa mklasi, yemwe akuziwa mavuto athu. Mavuto tili kuMalawi kuno ndikusayendesedwa bwino kwa chuma chathu chomwe Chakwera sakuziwa. For 5 years ali mu office, Chakwera sakuziwa kuti vuto limene tikukumana nalo ndi chifukwa chakuti iyeyu mulibe ukadaulo wakayendesedwe ka chuma, sanaphunzirepo zakayendetsedwe ka chuma pa global, pa dziko lapansi mmene ziyenera kukhalira, komanso mdziko muno ndi mmene zinthu zilili. Tikulimbana ndi mbuli Amalawi. Kampeni athu iyi tikulimbana ndi mbuli Chakwera, saziwa china chilichonse, amangofuna kuona ndalama zili matumba, amangofuna ndalama zili matumba azinzache, akumtundu wake, akubanja kwake. Saziwa kuti chuma cha ziko chimayenera aliyense wa ku Malawi, kuyamba kuChitipa mpaka kuNsanje, kuyamba kuSalima mpaka kuMchinji, kapena Nkhotakota mpaka kuMchinji. Achakwera, kampeni tikupanga panopa ndikulimbana ndi mbuli, ndibwereze, yomwe ili pa mpando. Chakwera ali president saziwa china chilichonse chakayendetsedwe ka chuma cha ziko oyo cha mbanja mwake mmene saziwaso ayi. That's why mavuto ambiri tikukumana nawo. So Amalawi, this is the campaign. That's why tifuna Dalitso Kabambe. Dalitso Kabambe uyuyu ali ndi fundo zakayendetsedwe ka chuma, koma anaonesapo kale ali Reserve Bank governor, komanso ali budget director, komanso akugwira mboma, akuliziwa bwinobwino, akuziwa pomwe Achakwera akulakwisa kwambiri kuti tifike pamene tafikapa, kumakhala olira daily. Kwacha leroli breakfast sitiiona, magetsiso ayambanso kuthimathima, zambiri zikutivuta kwati nthawi ya kampeni. Nde munthu sakutipasa zofunikira pa kampeni. President amasamala china chipani china chilichonse. Pamakhala zinthu zina zikuboma liyenda kuyika zinthu mmalo kuti anthu tiziyenda bwino popanga kampeni, koma aChakwera zabwino sanatipangire. Tikumayenda movutikira kwambiri kumapita kumapanga kampeni mamizi umumu, magalimoto akumaonongeka. Zulo ndaona galimoto even za MCP, galimoto ya Henry Mumba Mzimba Hora ili pa garage, galimoto ya Victor Mazopa ili pa garage, galimoto ya Vitumbiko Mumba Land Cruiser inali pa garage zulo, yaonongeka chifukwa cha kampeni. Ndero Chakwera zitapitirire zoona, Amalawi ena kaya ku Central Region, ngati anzathu aku Central Region akudya bwino ndi Chakwera, chonde tikhululukireni. Ife sifuna nokha anthu nokha aku Central Region muzidya bwino. Tonsefe Amalawi tikamadya bwino, ubale wathu uzakhala wabwino kwambiri. Comrades, good morning.